Bismillahirrahmanirrahim. Jadi merubah akhlak seseorang, Nabi itu merubah ilmunya. Karena pemahaman adalah induk daripada kepatuhan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Para hadirin Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah, puji dan syukur kehadirat Allah yang Maha Ghafur. Kita bisa bertemu kembali dalam acara kajian Ba'da Subuh di masjid yang kita cintai ini. Insyaallah apa yang kita laksanakan semoga menjadi bentuk rasa syukur kita kepada Allah karena sudah diberikan akal fikiran, dan akal fikiran ini akan ditanya nanti di akhirat dipakai apa saja. Dan mudah-mudahan Bapak Ibu kita semua termasuk orang-orang yang mensyukuri akal fikiran ketika di dunia. Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah, materi yang akan disampaikan melanjutkan, ini edisi terakhir ya, tentang al-minnatu, tugas Rasulullah SAW. Nanti ada yang memberi masukan, Ustadz pangerangkeun Ukraina cenah gitu. Yang kayaknya di akhir lah. Itu naon? Dah fokus dulu ke sini ya, diselesaikan dulu baru kayak ngabahas Vladimir Putin gitu, Pak. Jadi landasannya masih surah Ali Imran 64. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, walaqad mannallahu 'alal mu'minina id ba'atsa fihim rasulan. Sungguh Allah telah memberikan karunia yang besar kepada orang-orang yang beriman. Apa karunia besar itu? Banyak, tapi ini yang paling besar. Ketika Allah mengutus dari kalangan manusia itu rasulan, seorang rasul, min anfusihim, dari kalangan mereka sendiri, dari kalangan manusia, yang mana rasul itu yatslu alaihim ayatihi, satu, melaksanakan tilawatul ayat, sudah dijelaskan, wa yuzakihim, dan melakukan tazkiyah, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah, nah ini yang terakhir ya, dan mengajarkan kitab dan hikmah. Wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin, padahal keadaan mereka orang-orang mukminun itu sebelum datangnya seorang rasul adalah pada kesesatan yang nyata. Nah, Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah, jadi masuk ke pembahasan nomor 3 dan 4 ya, ta'limul kitab dan ta'limul hikmah. Para ulama ahli bahasa menjelaskan apa itu ta'lim. At-ta'limu uhtasu bima yakunu bitakrir wa taksir. Ta'lim adalah pemberitahuan yang dikhususkan secara berulang-ulang dan sering. Takrir berulang-ulang, taksir banyak, pengulangannya juga sering. Hatta yahsula minhu asarun, sampai menghasilkan pada diri pendidik pada diri anak didik itu asar. Asar itu dampak, bekas gitu ya, berbekas. Fi nafsil muta'allim, pada diri orang yang belajar. Jadi seperti dilatih gitu Pak ya. Karena pengulangan adalah induk daripada keahlian. Bapak hoyong jago naon? Hoyong jago masak, ini sing sering masak. Ibu hoyong jago naon? Hoyong jago pingpong, ini sok sing sering pingpong. Karena pengulangan adalah induk daripada keahlian.
Wa ta'limu tanbihun nafsi li tasawwuril ma'ani, dan ta'lim adalah at-tanbih, tanbihun nafsi, ya, menggugah seorang atau satu jiwa litasawur, untuk mempersepsikan makna. Tasawur itu secara arti bahasa artinya gambaran, bayangan, ya, gambaran, bayangan. Litasawuril ma'ani, supaya memberikan gambaran makna. Seperti kita menamai semua benda ini litasawur, ya, supaya ada gambaran sampai kepada makna yang benar. Ibu teh naros ka incu, neng ninggal naon tadi di jalan, saur incu teh ninggal kuda. Tuh jelasnya, oh nu ditinggali teh binatang nu eta tah kuda. Tasawur itu gambaran yang benar. Cobi lamun kuda teu boga ngaran, neng ningali naon tadi teh, ningali sato sukuna 4 cenah gitu. Lihat binatang berkaki 4, yang mana? Kan banyak. Bisa jadi budak ngobrolkeun kuda, ibu ngabayangkeun domba, teu nyambungnya. Makanya diberi nama supaya tasawurul ma'ani, ya, menghasilkan gambaran makna yang benar. Itulah kenapa semua ibadah di dalam ajaran Islam tidak ada yang tidak diberi nama. Semuanya diberi nama, tidak ada yang tidak diberi nama. Salat dinamiannya, yang barusan kita laksanakan dinamian subuh, tuh mungkin nu tengah dinten duhur, ya Pak. Ketika bayangan satu benda sudah sama panjang dengan benda aslinya, aya tihang 3 meter, kalangkang lagi 3 meter, asar eta, ya. Ketika matahari tenggelam, maghrib dinamian, isya nya, rawatib, syukurul wudu, tahiyatul masjid, duha, nu wengi qiyamul lail. Kalau dilaksanakan sebelum tidur, qiyamul lail, berdiri di malam hari. Kalau tidur dulu namina tahajud. Dari tahajjada ya tahajjadu, tahajudan, bangun tidur. Dilihat dari segi rakaat ganjil, witir, witrun teh ganjil. Dilaksanakan di bulan Ramadan, tarawih namina. Dari kata rawaha yarwi artinya lanjut, dari isya langsung. Kenapa dilaksanakan setelah isya? Litarbiyah, untuk latihan. Orang-orang yang tidak terbiasa tahajud minimal kenal tak iya salat malam teh. Ya, syahrul Ramadan, syahrul tarbiyah, bulan Ramadan bulan latihan. Janten bade disebat qiyamul lail, tahajud, witir, tarawih, eta keneh salat nama. Bade disebat comro, katimus, kicimpring, misro, sampe kene. Nah itu diberi nama. Saum yang sebulan penuh Ramadan, yang sepekan 2 kali, nah Senin Kamis, yang sebulan 3 kali Ayamul Bid, yang selang 1 hari Saum Daud, yang setahun 2 kali Tasu'a Asyura, yang setahun sekali Saum Arafah. Nah, maka semuanya diberi nama. Konsep pahala, konsep dosa juga diberi nama. Dosa membicarakan fakta aib orang lain. Gibah. Jadi gibah itu membicarakan fakta. Karena kalau bukan fakta, masih simpang siur beritanya, belum tahu ada dosa yang lain nanti. Ifkun disebutna. Jantan tekengeng ibu nganyarios kieu, ieu mah sanes gibahnya, ieu mah fakta. Justru karena fakta itu gibah. Ini mah real, cenanya kejadian. Jadi kalau bukan fakta, beritanya simpang siur, ibu belum tahu, bapak belum tahu benar atau tidak, lalu dibicarakan, dosanya ifkun disebut nanti. Di episode sejarah Nabi ada hawadisul ifki, berita-berita simpang siur tentang Siti Aisyah. Tanya pajarkun cenah selingkuh dengan sahabat Sofwan bin Mu'attal. Nah itu tidak benar. Allah menurunkan surah At-Taubah untuk membersihkan nama Siti Aisyah radhiyallahu anha. Kalau sengaja berbohong,
untuk membicarakan orang lain mempengkeres resep bae di samaraan we, itu tuhmah dosanya. Tuhmah teh pami bahasa Indonesia mah fitnah gitu, menuduh. Kalau mengadu domba, ngobrol ka dieu ngameh cenah ngewa ka ditu, ngobrol ka ditu ngameh cenah ngewa ka dieu. Namimah dosanya itu. Tuh dinamian sadenanya. Untuk apa? Litasawuril makna, ma'ani. Jadi ketika bapak dan ibu mau melaksanakan sholat subuh tadi itu sudah menjadi tasawur, dan tasawur ini sudah dicatat oleh malaikat. Itulah niat. Tasawur ini nanti yang berkembang menjadi niat. Ya, bapak sareng ibu teh bade sholat naon ieu teh? Bade sholat subuh, kan dinamian subuh teh. Terus janten tasawur, malaikat sudah catat. Itu yang disebut dengan innamal a'malu binniyat gitu. Nah, maka ketika malaikat mencatat tasawur kita, mereka tahu. Kata Allah di dalam Quran, kiraman katibin, makhluk mulia yang mencatat. Ya'lamuna ma taf'alun, mereka tahu apa yang kamu kerjakan. Kata Nabi, jika seseorang berniat baik belum diamalkan, sudah dicatat. Jika amalnya buruk, ditahan pena, belum dicatat sampai dia mengerjakan. Dari mana malaikat tahu ini niat baik, ini niat buruk? Artinya malaikat tahu tasawur bapak dan ibu. Sok sanaos eta mah disebutkeun abdi salat teh lillahi taala, anggar eta malaikat mah apa? Urang salat ka masjid teh karena naon? Karena hoyong katinggal ku batur, karena izin piraku tuh ka masjid gitu kan? Karena hoyong nembongkeun naon, itu malaikat tahu. Ya. Ria itu bukan hanya melakukan sesuatu untuk dilihat orang, tapi juga tidak melakukan sesuatu karena takut dicemooh orang, eta ge ria. Nah, apa teu ka masjid? Izin ria. Padahal cicing di bumi tapi ria. Ya. Jadi ria itu bukan masalah mengerjakan atau tidak mengerjakan. Tapi ria itu masalah masih memikirkan pendapat manusia. Cukup bagi kita mun Allah ridho urang. Mun Allah teu ridho, urang ge teu ridho. Paduli teuing masalah pendapat manusia mah gitu, Pak. Nah, itu litasawuril makna. Menurut Imam Al-Maraghi, tujuan ta'limul kitab yang dilakukan Rasul adalah satu, idturul ila kitabah, mendorong pada belajar dan mengajar baca tulis kitabah. Ingat, wahyu pertama di dalam Al-Quran perintah membaca. Wahyu kedua surah Al-Qalam perintah memperhatikan tulisan, baca tulis. Ini tidak ada di kitab orang lain. Yang kedua, intisyarul kitabah bainahum, menyebarkan cinta baca tulis di antara manusia. Kalau bapak dan ibu melihat manuskrip Quran yang sekarang ada di museum, ya, di Topkapi, di Birmingham, ya, di Chicago, di Yaman, itu tulisan-tulisan tangan mushaf Al-Quran yang ditulis oleh para sahabat. Resepnya pangyalinkeun gitu, Pak. Sahabat nu teu tiasa nyeratkeun dipangyeratkeun aya. Ya. Belum ada titiknya. Janten upami nyerat baina kitunya di antara para we tilu. Nyerat fa sareng qaf sami. Jim ha kho sami. Kumaha macananya? Kadieunnakeun ke ayat titik mah nya. Sesudah Islam menyebar luas, dititikan supados gampil. Fa ma titikna hiji, qaf ma dua. Ada juga yang menulis fa tidak diberi titik, qaf diberi titik satu. Ada juga yang menulis fa titiknya satu di bawah, qaf titiknya satu di atas. Seorang manuskripnya itu seratan sahabat. Ya. Setelah itu berkembang ke Jazirah Arab. Nanti ada orang ajam yang non Arab juga masuk Islam di zaman Abbasiyah, berkembang lagi tulisannya. Pakai harokat sekarang. Fathah, kasroh, ya. Sukun gitu.
Syiddah tasdid diambil dari huruf sin, syiddah domah diambil dari huruf wawu gitu Pak. Tapi untuk orang Arab mah teu kedah ngangonu kitu kabaca. Da moal teu kitu macana teh. Cik kumaha maca Arab Gundul teh Pak? Da teu tiasa kosakatana nya moal tiasa tuh. Jadi harus banyak vocabulary. Pengaruh vocabulary terhadap kemampuan menerjemah itu sampai 75%. Mun Bapak apal we bahasa Arab ya ti kawit nu ageng nepi ka nu alit detil apal pokona mah. Maca Arab tiasa nya ge grammarna teu acan diajar. Karena vocabulary pembendaharaan kata vocabulary itu pembendaharaan kata mempengaruhi ya. Jadi tidak mungkin dibaca kamana karep, udah pasti gitu da eta maknanya sudah ada tasawurnya. Ini contoh ya. Saya ngirim WhatsApp ke Bapak pakai huruf konsonan saja, tengange huruf vokal, tengange a i w o ya. BP LG DMN. Naon tah macana? Tuh Bapak lagi di mana? Nya da kitu macana tuh, pan itu teu diharokatan. Nah henteu dia teu diaos Bapak logodomono. Nya naon hartosna logodomono atuh. Nah kitu maca Arab Gundul oge. Nah hanya bisa dibaca. Nya da uninga kosakatana tuh. Kitu sanesna Pak. Sanes masalah kacamata ustad sanes. Ku kacamata ustad mah cenah Arab Gundul ge jadi Arab Jabrig. Cobian ku abdi angre Gundul. Teu sugan janten Jabrig teu. Nah, itu intisyarul kitabah bainahum. 3. Ma'rifatu zawahirus syariah. Ma'rifatu zawahiri syariah. Mengetahui hakikat, arti dan isi syariat, dasar hukum ya. Ini masalah hikmah ya. Ketika Nabi mengajarkan kitab, para sahabat pun nanti mengerti hukum yang terkandung di dalam kitab suci. Jadi yang pertama mengenalkan budaya baca tulis. Lalu sahabat termotivasi sampai dia melahirkan cinta baca tulis. Karena kalau tidak cinta ya, itu tidak akan berkorban, tidak akan sayang, tidak akan mau belajar. Bapak Ibu, para ulama menasihati kalau mau mengkaji ilmu, mulailah dengan apa yang kamu sukai. Bapak Ibu senengna ilmu naon? Oh, Bapak mah resep teh tafsir Quran. Sok tina tafsir. Oh, ibu mah senang ilmu hadis, ya. Silakan dari yang ibu bapak suka. Oh, bapak mah senangnya sejarah, mah enggak. Ya, sejarah para nabi sok, ya. Ibu mah senangnya fikih perempuan, ya. Fikhun nisa, fikih perempuan, silakan. Saya pribadi dulu mulai belajar ilmu Al-Quran dan Sunnah dimulai dari arkeologi, Pak. Senang sejarah. Ya, agama-agama kuno gitu Pak. Ya, dulu di Romawi agama pagan. Naon tah dewa-dewa nepi ka apal nuju zaman sekolah. Aya dewa Zeus, aya dewa Hera, Dewi Hera. Ada apa? Sagittarius, Aquarius nu jaranten zodiak. Padahal urang teh tukang noongan zodiak dina koran. Nu ditinggali naon? Masalah percintaan. Naon minggu ini galau, aduh gitu kan. Berapa bogohna gitu gaduh. Nah itu santri dulu datang nu diaos kitab apa? Buku tulisan Ustadz Marsedek. Judulnya Parasit Akidah. Itu lengkap agama-agama di seluruh dunia. Diterangkan sareng keyakinan itu resep maca eta. Nah abdi tinu kitu heula. Gubrag we kana Yahudi, gubrag kana Kristologi karena Kristen. Yahudi dan Kristen nanti dibandingkan dengan kedatangan Nabi Muhammad membawa Islam, akhirnya menjadi perbandingan agama. Peryogi we kana tafsirna, saur Quran kumaha, bagaimana pandangan Quran kepada Yahudi, kepada Nasrani. Oh, ada ayat-ayatnya ya. Lalu butuh kepada tafsirnya, baca tafsirnya. Baca tafsir geuning kedah ku bahasa Arab, diajar bahasa Arabna. Belajar bahasa Arab geuning butuh ilmu mantik, ma'ani, bayan, balagoh, badi, arud, nahwiyah, sorof.
nya diajare da bogoh. Jadi tina bogoh heula. Apa yang Bapak Ibu sukai, mulai dari yang kita sukai, itu nomor 2. Nomor 3 itu sehingga menjadi paham isi Al-Quran. Ingat Bapak Ibu, pemahaman adalah induk daripada kepatuhan. Pemahaman adalah induk daripada kepatuhan. Bapak Ibu nahat tiasa ngontrol makanan. Misalkan nuju diet, margi gaduh asam urat, margi gaduh diabetes, margi gaduh kolesterol. So dokter tekengeng ngaleueut papang setan. Bujeng-bujeng papang setan, papang nyali rage alim cenah ibu. Sanes masa teh nu asin-asin, nu pangset-pangset ya. Ya, sanes papang setan. Maka ibu memilih, kenapa? Karena tak tahu, paham, kalau saya makan ini jadi ya asam urat. Kan ditahannya. Patuh kepada nasihat dokter. Kenapa? Paham. Nabi mengajarkan ta'limul kitab, membuat para sahabat paham kepada Quran. Bagaimana mulianya zat Allah, bagaimana yang Allah inginkan, bagaimana yang Allah benci. Maka pemahaman itu akan menjadi induk daripada kepatuhan, ketaatan. Bagaimana bisa orang taat dan patuh kalau tidak paham? Maca Quran getara teu bisa. Nya bade kumaha patuh atuh. Jadi merubah akhlak seseorang, Nabi itu merubah ilmunya. Karena pemahaman adalah induk daripada kepatuhan. Tetiasa bapak saukur nyusulan hungkul. Ibu hanya sampai memarahi saja untuk merubah akhlak seseorang tidak bisa. Matak budak baong di sekolah angere baong, terus dihukum sabaraha kali angere baong. Nya budak jika abdi kapungkur gaduh rerencangan terus dipanggil ku ustad teh. Terus disetrap, terus dipoekeun, terus dicabok. Angere baong sia eta mah. Kadang beki baong, kadang nangtang. Ngan kapungkur mah tara ngalaporkeun ka polisi guru teh. Guru teh tadi dilaporkeun. Mohon Pak, abdi ge pami diseuselan ku ustad. Paling banter wawartos ka indung. Eta ge ku indung dicarekan deui urang teh. Nyerahkeun kitu Pak. Mending tong bebeja gitu. Karena pami wawartos diseuselan deui ku pun biang teh. Nyerahkeun cenah kitu Pak. Jadi 2 kali diseuselanana Pak. Matak. Ari ayeuna mah anehnya. Ayeuna mah dilaporkeun guruna. Ya. Nah, maka anak nakal juga kalau diberi pemahaman, pengertian tentang kerugian atas kenakalannya, moal aya nu bogoheun, nah gitunya. Moal aya babaturan, ya. Nyiksa kolot. Naon we eta Pak? Dugikeun ka aya nu keuna kana hatena, insyaallah robi. Karena dia sudah paham bahwa yang dilakukannya itu salah. Nah, maka ta'limul kitab yang diajarkan Nabi ini, satu, munculnya tumbuh kembang penulis kutab. Makanya lihat para ulamanya muncul dari jazirah Arab, padahal sebelumnya tidak ada ya ulama-ulama setingkat itu di daerah Arab, tidak ada. Pemikiran masalah ilmu ya, pelajaran, penemuan, penelitian itu identik dengan barat, maksudnya Yunani, filosof Yunani, filosof ahli filsafat Yunani nu malalikir kitu nih banyak. Eta teh saha? Aristoteles, Socrates, Descartes, itunya Renes, saur nama eta teh muridna sahabat-sahabatna Nabi Idris kapungkur. Ya, jadi Nabi Idris punya orang-orang sahabat ya, mereka menyebut Idris itu dengan sebutan siapa? Ya, ya, Hermes ya, Hermes, betul. Makanya masalah memikirkan ilmu panjang nepi ka ditilik keke teh kumaha ya. Kalau ada tulisan ini siapa yang menulis, kenapa dia menulis ini? Lalu mungkin begini, mungkin begitu, dikaitkan dengan latar belakang dia menulis, situasi politik, sosial segala macam. Dikaji siapa yang menulis, apa yang ditulis, dan kepada siapa ditujukan tulisan itu, siapa yang membaca. Disebutna aya nama ilmu hermeneutika, tina Hermes. Ya, Hermes ya kapungkur guruna para filosof saurna teh aya nu nyebatkeun eta teh Nabi Idris alaihissalam. Nah, yang kedua, lahir para ulama dan sarjana yang pandai. Ulama lahir, bahkan karyanya sampai sekarang ya
Berapa jasa umat Islam kepada dunia ini? Banyak Bapak, tidak terhitung ya, cikal bakal ilmu-ilmu itu. 3, bermunculan orang yang arif, orang yang bijaksana, hukama. 4, lahir para pemimpin yang pandai dan bijak ya. Jadi kabayang banyak dengan budaya baca tulis ini oleh Nabi diterapkan, lahir penulis hebat, ulama hebat, hukama, siap menjadi pemimpin hebat. Kadang-kadang tidak jarang juga ada ulama yang menjadi hukama ya. Seperti Umar bin Khattab. Umar bin Khattab itu ulama sahabat dan beliau juga jadi khalifah nya. Raosnya dipimpin kuno kitunya. Pemimpin yang paling paham kepada Quran gitu ya. Jadi pemimpin yang paling taat dan paling paham, eta nikmat gaduh pemimpin sigah kitu nya. Bisa kuat ya, negara itu bisa kuat ya. Semua orang Indonesia ibadahnya bisa seragam, beres. Naon ku pamimpin bagaimana caranya? Tinggal diundang saja ulama dari setiap kalangan, lalu bermusyawarah, sidangkeun sok. Cikumaha Nabi teh salat dari mulai takbir sampai salam Nabi teh kumaha? Da piraku nyontoan 2 rupiah tuh. Da hiji pilari ya, cara yang Nabi praktekkan itu. Bermusyawarahlah para ulama yang ada, lalu diputuskan begini, takbirnya begini, terus sampai salamnya begini. Nanti presiden ketuk palu, fatwa ya, umat Islam seluruh Indonesia patuhi fatwa ini. Kieu tah salat teh seragam moal urang salat Pak, seragam. Cuman masalahnya teu acan aya presiden nu kitu teh. Negadu perhatian karena fikih Islam. Moal aya batur lebaran iraha urang iraha moal atuh. Ya, eta mah kantun menyamakan kriteria ijtihad. Kenapa bisa hasilnya berbeda? Karena alatnya berbeda. Ta ilmu alatna nu disepakati heula gitu. Dan itu bisa dicegah ya. Ini mah diantep we supaya umat Islam itu memang terlihat umat yang buruk, yang bodoh. Bahkan mereka sendiri tidak bersepakat. Lebaran wae teu sarua. Komo salatna. Gitu ya. Itu memang diinginkan seperti itu. Nah, Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah. Dengan demikian Rasulullah mengajarkan nilai pengembangan, penambahan ilmu dan wawasan, mengetahui dasar-dasar pengambilan ilmu, sehingga tidak cukup menciptakan manusia yang bertauhid saja dengan tugas tilawatul ayatnya, memunculkan ketauhidan teh. Lalu tidak cukup juga manusia yang bersih keyakinan, akhlak dan hartanya di tugas tazkiyah nu kadua, tapi juga menciptakan manusia yang berbuat atas dasar ilmu pengetahuan, beramal atas sumber yang jelas dan tidak taklid buta. Taklid itu kita melaksanakan amal tapi tidak tahu alasannya. Mang Ucup teker nya di halaman masjid kokoronangan Mang Ucup keur naon eta? Turutan urang ngorondang. Taklid eta tidak boleh. Yang dianjurkan itu ittiba. Lihat surat Toha ayat 123. Fa imma ya'tiyannahum minni hudan, saur Allah, kalau datang dariku petunjuk, famanit taba'a hudaya, barang siapa yang ittiba kepada petunjukku. Ittiba nu dianggo ku Quran kecap ittiba. Apa itu ittiba? Mengikuti berdasarkan pemahaman. Ya. Kenaon teh Mang Ucup teh? Ieu cenah lagrag kunci motor nuju milari kunci, keur milari kunci bantosan we. Nah, itu ittiba. Jadi kita paham apa yang dilakukan, mencontoh orang lain itu. Bapak nah eta ibadah teh kitu, duh kada teh kapungkur tos kieu. Eta teh sanes ittiba eta mah. Ya. Nah kitunya eta sagala disuguhkeun kitunya, aya cikopi hideung, aya naon simpen we naluhureun karung beas. Naon pa ieu teh? Duh kada tos di kapungkurna kieu ngarujak. Itu tidak boleh ya, itu taklid bukan ittiba. Nah Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah, maka pola pendidikan Islam ini berkembang dari masa ke masa sehingga akhirnya di puncak peradaban Islam ya, dinasti Abbasiyah, dinasti Andalusia ya, konsep pendidikan Al-Quran itu
menjadi model yang sempurna. Ya. Yang pertama ada pola tarbiyah, 2 ada pola ta'dib, 3 ada ta'lim, 4 ada tadris, 5 ada tahdzib. Yang mana model ini menurut para pakar pendidikan sekarang ya di dunia tidak ada kurikulum model pendidikan yang memilikinya selain umat Islam. Teu aya bade dibandingkan sareng nu mana ge. Sae ipang sen. 1 tarbiyah. Dari kata roba artinya mengurus ya. Makanya Allah disebut Rabbul Alamin. Tarbiyah artinya mengurus anak didik, mengayomi, menumbuh kembangkan. Jadi sanes masalah transfer ilmu tinggal ku bapak di barat. Guru nuju nyarios, teng seep waktosna kring bubarnya. Teu tiasa di pasantren mah kitu. Tinggal di barat sakola, guru nuju nyarios disada kan langsung bubarnya. Teu tiasa di pasantren. Can beres ya nyarios teh gitu nya. Guru can beres nyarios caricing. Dikekeake kurang rencangan ti luar dikere gitu. Ada ustadna can beres atuh dangukeun eta. Ya. Tarbiyah. Jadi mengajarkan adab. Makanya yang nomor 2 disebut ta'dib. Mengajarkan adab Quran, adab qabla ilmi. Adab sebelum ilmu. Mana contohnya nu beradab dina hadis we. Nabi sallallahu alaihi wasallam tata rucingan. Kata Nabi, inna mina syajarin syajarotan. Hadis ini dimasukkan oleh Imam Bukhari ke bab Kitabul Ilmi, bab tentang ilmu. Inna mina syajarin syajarotan la yasqutu waraquha wa innaha mathalul muslimin. Fa akhbirni mahia, saur Nabi. Ada satu pohon di antara sekian banyak pohon, yang mana pohon ini tidak ada yang tidak bermanfaat. Semuanya bermanfaat, batangna, akarna, buahna, daunna, tangkaina, sadena manfaat. Wa innaha mathalul muslimin, dan itu seperti orang Islam. Fa akhbirni mahia, beritahu kepadaku pohon apa itu. Maka mulailah sahabat-sahabat senior ini hadis riwayat Ibnu Umar ya. Ibnu Umar yang menceritakan. Maka para sahabat lain menyangka syajarah fi batnin wadin, pohon asing yang ada di satu lembah gitu. Tangkal naonnya nu hade gitu ya. Oh nu teu manfaat gitu nya. Fa araftu saur Ibnu Umar. Maka aku tahu putrana Umar ya, putra Umar, alit keneh hari. An-nahan nakhlatu, itu adalah pohon kurma, an-nakhlah. Karena pohon kurma sadayana dianggo. Cek Ibnu Umar, aku tahu fa'araftu annahu takhla. Tapi dijawab tidak oleh Ibnu Umar. Fastahyaitu, tapi aku malu. Bade teu isin kumaha atuh? Nu calik payuna Nabi teh aya Abu Bakar, aya Utsman, aya Umar ramana nyalira, aya Ali, aya Tolha, aya Jubair, aya Hudzaifah, aya Abu Ubaidillah, aya Abu Dzar Al-Ghifari. Itu sahabat-sahabat ya. Kegedean hungkul. Eta budak apal jawabanana tapi diam. Faqad istahyaitu, maka aku malu. Ta eta adab. Coba bayangkan budak ayeuna. Kalau dia tahu seperti itu, ngajawab moal? Ngajawab. Hayang disebut pinter budak teh. Nah, ini yang diajarkan adab Islam itu. Jadi adab bukan masalah benar atau salah. Adab mah dina pembahasan benar. Dinu benar dipilih mana yang paling benar, yang paling pas. Nu salah mah tos teu diemutan. Contoh kieu. Bapak bertamu, ibu bertamu. Entonglah abdi nu bertamu. Abdi bertamu ka bumi ibu. Saur ibu teh Pak Ustad punten pisan teu aya nanaon pas nyuguhannya. Bagaimana jawaban yang paling tepat? Ini adab. Tidak cukup sekedar baik, tapi harus yang paling baik, paling tepat pas pada kondisi itu. Pak Ustad punten teu aya nanaon. Walaranana wios teu kedah repot. Kan gitu. Eta teh ku abdi kapenak di semua budaya Asia begitu, Pak. Di Jepang ya gitu. Di Jepang nyebatna sumimasen sumaranai mono bakaride gitu nya.
mohon maaf ya tegaduh nanaon nu kararieu saur tamu ya kini iranai de teh tekedah di emutan gitu maksudna tekedah repot-repot sami ya kumaha lamun abdi ngawalerna kieu saur ibu teh Pak Ustad punten tegaduh nanaon cek abdi teh wios Bu naon we sok dieukeun apakah ucapan saya itu buruk? Tidak kan ini bukan keburukan saya membantu tuan rumah naon nu aya sok ka dieu tapi kan belegug nyarios kitu teh punten teh aya naon mangga naon sok ka dieu tampiling mohon tah kitu kaulan sadidan sur abah mah nya di pasantren ya aya runtah banyak di depan di halaman pesantren ada sampah santri hare-hare we ujung-ujungnya dipungut oleh ustad dipulung ku ustad barala kieu pulung ku ustad pas ustad nuju mulung ketika ustad sedang memungut sampah ada santri lewat yang melihat adab bagaimana seharusnya nyaku santri engal di canak ustad hapunten wios ku abdi gitu kan ustad hapunten wios ku abdi pas teu pas kumaha lamun santri ngawaler kieu begitu ustad mulung runtah subhanallah ustad meni rajin ya cek ustad teh piraku ditampiling di dieu mah gitu kan dan itu tidak bisa dipahami kalau orang tidak paham adab naon salahna urang nyebut meni rajin kan muji adab bukan masalah benar atau salah tetapi dipilih di antara yang benar mana yang paling tepat gitu eta adab da sesah tuh Pak adab mah santri abdi di pasantren ya tos tamat sabaraha kitab adab bade kitab naon kitab adab kan seueur Tazkiratus Sami wal Mutakalim fi Adabil Ilmi wal Muta'alim itu kitab adab aya Fadlul Ilmi kitab adab nanti ada kitab adab yang ditulis oleh Syekh Utsaimin ada kitab adab yang ditulis oleh Imam An-Nawawi ya banyaklah ya kitab adab itu bahkan Imam Bukhari pun menulis kitab adabnya Adabul Mufrad itu kalau dipelajari sakitab dua kitab tilu kitab tiasa tamat santri tapi mempraktekkan belum tentu bisa masih banyak santri yang saya marahi ya seueur lah pokoknya nama contoh-contohnya itu adab jadi pendidikan Islam mengajarkan adab makanya Bapak Ibu pendidikan adab ini menurut para pakar bahasa ya dimulai dari bahasa kesukuan pami ibu orang Sunda nyarios jeung murang kali ku bahasa Sunda pami bapak ibu orang Jawa berbicara dengan menggunakan bahasa Jawa orang Padang sami gitu jangan dari kecil anak sudah diajarkan bahasa global bahasa Indonesia da eta mah bahasa kanggo mempersatukan suku-suku di Indonesia tuh kenapa karena di bahasa suku itu ada pendidikan adab kabatur ka urang nya untuk orang lain untuk diri sendiri untuk yang dihormati untuk hewan binatang untuk umur yang sepadan kan beda bahasana ada bahasa naon dina bahasa Jawa mah romo enak inggih gitu nya dina bahasa Sunda aya bahasa loma bahasa nya nu sopan kan begitu bapak tuang bapak kulem gitu nya abdi neda abdi mondok rasul raja ebog teh kulem tapi kanggo raja ya bapak sumping abdi dongkap bapak angkat abdi mios kan gitu aduh bapak mulih abdi wangsul Sep mulih ti mana wangsul ti sakola kan genah atuh nya raos kan pun adi tuang rai pun lanceuk tuang raka pun biang tuang ibu pun bapak tuang rama nya kan raos atuh Pak nyarios gaduh posisi ya hayamah nyatu hees ngawelu kan gitu ngawelu teh naon modal da modal mah kanggo kasapantar sia lila teuing modal teh tuh eta teh kanggo kasapantar Pak kanggo ka binatang langkung kasar ngawelu ucing teh ngawelu wae di kitu pan nyatu
ngawelu teh mah kanggo binatang ya naon deui seueur pan ari nuju kieu sok tara emut ya. Tapi bahasa Sunda, bahasa Jawa juga sama nanti ya, itu mengandung pendidikan adab. Coba bahasa Indonesia, bapak makan, saya makan, ayam makan, kucing makan, bapak, saya, ayam dan kucing sama-sama makan, gitu kan? Makan bersama-sama. Bukan sedang menghina satu bahasa, tidak, tapi tolong bijak dalam menggunakan bahasa. Bapak, ibu, bahasa Indonesia, bahasa Inggris. Nanti anak di sekolah juga bisa. Abdi ti alit ku bahasa Sunda. Da sidik Sunda tulen. Matak nami lasanopa teh, singkat teh lalaki Sabtu November akhir, gitu. Eta kebiasaan orang Sunda kapungkus sauna laras. Singkatan pun adi, aya pun adi namina Senriko Baginda Munggaran. Sente sabar enden kan putra bi enden. Jadi borojol teh kenging sabarna enden, sabar bi enden pun bibi. Riko ridho kolot. Senriko Baginda Munggaran. Baginda tipun aki eta mah bagea incu datang. Munggaran nu kahiji. Pun adi nu sanes namina Sendri, naon Senen di Adewarti, baru jauh di bidan Adewarti di Margahayu. Nya kitu nganamnya keluarga mah Sunda pisan, Pak. Yang tika pungkur deui nguping teh tong kawin jeung orang Jawa. Abdi mah nikah sareng orang Jawa ayeuna pun bojo orang Jawa. Jawa Timur, Jember, orang Jember. Ya, teu aya naon, sugan kumaha ngabeledug suhunan henteu. Biasa. Ya. Jadi saya bisa sendiri bahasa Indonesia ketika masuk TK, masuk SD, tiasa nyalira cetek atuh bahasa Indonesia mah. Tidak ada variasi kosakata kan? Makan, datang, minum, tidur, sadayana tidur. Ya, hese kene bahasa daerah. Itu kita mengajarkan adab kepada anak. Belum lagi manfaat yang lain. Kosakata, pemendaharaan kosakata anak. Itu kan harus berapa ribu anak kecil itu, kalau di negara-negara maju sudah puluhan ribu kosakatanya. Di urang mah tileutik geus ku bahasa Indonesia. Jadi miskin kosakata budak teh, Pak. Ya. Jeung inung nawae teu lancar di bahasa Indonesia na teh. Kamu mah cek aku oge, cenah naon aya cek aku oge ti mana gara pada temerenah atuh Pak ka kupingna ge. Jadi si budak teh ngaco da inungna ge kitu atuh. Matak budak pas nuju keur ulin ge kocorin dulu kerannya. Cenah kocorin dulu. Kocorin dulu. Ini yang aku, ini yang kamu, yang aku teh meureun urang meureun kitu nya. Yang aku, yang aku dina bahasa Indonesia mah gitu. Ini yang kamu, cek aku teh. Nah, cek aku teh. Ini abi masuk hayang maledog pun anu gitu teh. Saya teh orang mana? Orang Sunda, nincak tanah Sunda, make cai Sunda, bahasa teu dipake ulah sok pinter kodek cek gitu, Pak. Nyamun gitu atuh. Abdi pami sakola di Jawa, abdi diajar bahasa Jawa. Cikumaha orang Jawa. Itu penting ya. Kenapa? Karena ketika kita berbicara dengan orang lain menggunakan bahasanya, itu kita menusuk hatinya. Abdi tiasa bahasa Jepang. Ya. Dina tingkat bahasa Jepang tuh bahasa yang seperti Sunda, seperti Jawa, ada tingkatan-tingkatannya. Ya. Kamu nyalira kamu kabatur benten. Mata orang barat bule lalieureun diajar bahasa Jepang mah. Nah, udah biasa di orang Sunda mah udah biasa. Tapi ketika kita berbicara kepada orang lain dengan menggunakan bahasa perantara, orang Jawa, orang Sunda, nganggo bahasa Indonesia, kita menyasar otaknya. Jadi moal keuna ka dieu, karena sama-sama mikir nerjemahkeun. Nyarios sareng orang Jepang ku bahasa Inggris ka dieu. Tapi mun abdi nyaris ku bahasa Jepang mah ka dieu tah. Kena ya, itu kehebatan bahasa. Nah, jadi mengajarkan adab, wah tidak habis kalau berbicara adab. 3, taklim, memberikan ilmu paripurna. Ada isnad ilmu dari nabi ke sahabat, dari sahabat ke tabiin, dari tabiin ke tabiut tabiin, dari tabiut tabiin ke atba'it tabiin, atba'it tabiin ke mukharij ke para ulama, ya. Terus sanad ilmu nyambung sampai hari ini ada ulama yang memiliki sanad ilmu. Ya.
saha guruna didinya nerangkeun tafsir saha guruna gitu kan ya. Kade kamana karep nafsirkeun teh, itu harus ada isnad ilmu. Di pesantren kita diajarkan isnad ilmu ya. Kalau buat sim kuring gaduh sanad ilmu bisa hoyong terang mah. Opat tadris, pola kajian berulang-ulang terus diulang, tikror Pak Bu, tikror sanes TikTok. Belajar pola tikror membuat otak mengembang. Yes. Imam Malik ya, Malik rahimahullah, gurunya Imam Syafi'i kan. Imam Malik kalau membaca kitab, satu kitab bisa diulang sampai 23 kali khatam. Bayangkan Bapak urang mah sakali ge pan tara hatamnya. Gaduh bukuna naon, tara tamat dibaca teh. Kabujeng bosen. Lalu ada solusi di Gramedia. Mengapa 90% dari buku Anda tidak selesai dibaca? Ini solusinya, baca buku ini. Meser abdi teh. Ieu tah. Nya kuncina di dieu. Buku eta na teu tamat dibacana. Ya anger we teu tamat. Nah, itu tikror, jadi diulang, Pak. Karena pengulangan itu akan menimbulkan pemahaman yang bedanya. Oh, paragraf itu maksudnya kadinya. Ah, diulang. Imam Malik sampai 23 kali pengulangan membaca kitab. Kalau nggak bahas TikTok, nah samulihna, sawadina, otak menyempit. Ya, gelo berjamaah, Pak. Kabayang ke Bapak tengah wengi budak urang kikieuan. Sok direkam. Bari teu usah saha, payunan HP. Ibu-ibuna ngiringan. Ayo cenah jeung mamah. Nah, gitu nya. Cek bapak teh nuju naraon, ya jeung bapak. Tuh, jadi sakeluarga gelo berjamaah. Keluarga yang harmonis. Di sekolah murid sareng guru. Nah, kumaha ieu teh, Pak? Ya. Abdi mah kapungkur ngalaman keneh di sekolah mun sumping guru cep jempling. Siun ku guru teh. Bujung-bujung kaemutan joget sasarengan. Lamun ustaz tos lebet ka kelas cep jempling. Minimal guruna teu galak oge sok naros. Aya guru abdi kapungkur namina Ustad Maman. Ustad Maman mah pamit tepang sareng santri langsung naros. Pelajaran nu di kelas, Pak. Nya harita nuju janten santri abdi kesebeleun ustaz teh nanya we. Mun penak sareng Ustad Maman pasti langsung mahwal mutawatir. Apa itu hadis mutawatir? Kena diwalar. Al mutawatir huwa, hadis mutawatir adalah hadis kieu. Gagal teu tiasa ngawalar, push up langsung, push up. Gitu, Pak. Atau ditaros Quran, ayat Quran. Osok tah, An-Nazi'at dari 11 sampai 20. Lah kela 11 teh nu mana? Coba ditinggal ku batur. Matak di mana wae aya pamaman santri lalumpatan. Nuju ngantri rek iba kieu abdi kapungkur, pamaman ngalangkung, "Pamaman, buru doa Pak, nu ngantri teu aya." Cak abdi teh tadi teh bubarnya, buru-buru balik deui abdi pangheulana. Jadi wae mandi pangheulana. Da teu aya nu ngantri atuh, lalumpatan sadayana, Pak. Tak itu ka guru. Nya, ieu mah jeung guru jugit geura cobi, Pak. Aduh nya bade pikumahan kaditun matak aya papatah guru kencing berdiri murid kencing berlari. Berarti ta budak eta engke jagana bakal langkung parah ti guruna kan gitu. Tahdzib, apa itu tahdzib? Menjaga dari segala bentuk sesuatu yang tercela, baik itu sebagai ahli ilmu benten Pak kadenya aya adab muslim, adab ilmu adab secara umum umat Islam, ada adab ahli ilmu benten. Dibentenkeun ku para ulama. Ada pembahasan adab, kitabul adab, ta eta mah dina Bukhari aya kangge sadayana umat Islam. Tapi aya adabul alim wal muta'allim, adab ahli ilmu dan pencari ilmu. Benten deui langkung spesial. Bapak ku abdi diulem karorompok. Pak, bapak teh saurna ahli komputernya, mohon biasa abdi bade konsultasi ya ilmu komputer, mangga ulem ka bumi, sumping ka bumi. Saya teu Pak, saya
Tapi mun samulihna bapak nelpon ulama, Pak Ustad sauna tiasa ilmu warisnya parongit mun tiasa teu karorompok, ajarkeun abdi ilmu waris di bumi. Tuh Ustad biasana seueur alasan. Sok cobian nyungkeun ngajarkeun ilmu di bumi bapak keur bapak nyalira untuk saya sendiri. Sini Anda ulama saya panggil sini, nanti saya bayar. Upami ulama nu sejati nu belajar adab alim wal muta'alim moal sumping, Pak. Moal sumping. Naon diwagel karena kita harus mempertahankan muruah, kehormatan ilmu. Tidak bisa mengundang ke rumah Anda pribadi untuk mengajarkan Anda, tidak bisa. Paling dir ulem ka tempat cigah kieu ka masjid. Ya. Ka lembaga siga sakola itu baru datang. Dulu Imam Malik diundang oleh saudara jauhnya yang menjadi khalifah, yaitu Khalifah Harun ar-Rasyid. Diulam kan Imam Malik untuk mengajarkan putra mahkota siapa? Makmun, ya. Mungkin aja Khalifah Makmun. Ka Imam Malik tolong saya ingin bertemu gitunya. Cek Imam Malik mangga. Imam Malik ngantosan di bumina, Khalifah Harun ngantosan di istana. Pantes. Akhirnya tidak terjadi pertemuan di hari yang dijanjikan. Besoknya Khalifah mengirim surat lagi, kenapa Anda tidak datang kemarin? Imam Malik namanya paham, oh Pak Antos. Lalu Imam Malik membalas surat Khalifah dengan mengatakan, wahai saudaraku, ketika Anda seorang pemimpin tidak menghargai ilmu, maka bagaimana nanti nasib para ulama dan bagaimana nasib agama ini Islam. Khalifah Harun ar-Rasyid paham, ya, minta maaf, lalu bertanya bagaimana mulun hoyong diajar. Cek Imam Malik saha nu rek diajar? Itu suratan. Dia Makmun, kata Imam Malik datang ke sini, sok ka dieu aya majelis. Saya punya majelis, silahkan datang. Dengan satu syarat, tidak boleh melewati punggung-punggung manusia. Masana tong pedah anak khalifah haling-haling aing rek diuk gitu, Pak. Sami rek anak khalifah rek calik, datang paneuri diuk di tukang gitu, Pak. Itu Imam Malik dulu.